wngthung. Tipra Motha ayuk wngthung. YTF ayuk wngthung. TWF ayuk wngthung. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini puro Belsora ADC Village Committee bising khobjak chini Borki amchaini chini joto kha kaham lukurok eba chini Adibasi gustini chini kha kaham lukurokno ang kha bai lamsogo. Borok agio BJP party o tongwi tongmani, tini Bubagrani thansa kheno yachagwi chini Munda, Santal nukhungni chini kha kaham lukurok tini Bubagra thansa kheno join khai phaikha. Haino hai borokno bo ang hamjakma kupulung yapharwi bono lamsogo. Tei khe chwng joto pal khlaiwi chini amchaio bo chwng chini Bubagrani thansa kheno kwplai khlaiwi chwng chini Greater Tipraland swnamna bagwi chwng yapri salai thani joto phainai rokno ang belai belai kheno hamjakma kupulung yapharwi kha kaham yapharwi bono lamsogo. Tini joto phai, tini thansa kheno join khai phainano. Hambai.